Phai kaham joto Khubor 24 channel nai tongnai takhum khurao no. Tini yo tre waiha chini thing yo khupor ktor kasa ye phai ha, abo khe kma hing ha hing khe, zaga no tui ye, Khaslen no tui ye uchih ha kau banglaimo nuh ha. Helenpur thanngmo lama lahar tuisa hing yagnaima zaga wo Laxmipur tongnai takhum khurao akhe 4 number colony para wo tongnai takhum khurao bai khe ye bo para bai kenoi ni bsing yo kau banglaimo nuh ha. Kau khe bo sei aro wo keha Khaslen para tong ou Helenpur thanngmo lama wo, abo no aro para ni takhum khurao khe huh rao khe ou, huh khe paimo ni loge loge wo kuai rao kai ou, ada khebu bosi 5, ada khebu bosi 7, ada khebu bosi 1 ongnai rao pho no tong ou. Are ong mi, taoh wo yakgu wo khe bodei khe brang huh chápai ye tre tre bagan bokcha khe sapai phuh khe Laxmipur wo tongnai takhum khurao brang ni zaga sei hing ye tini yo seihphai mi hing ye bodei khe aro 4 number colony para ni takhum khurao khe salai ou. Chung skang skang wo bodei khe kai tong phuh rao le Laxmipur ni takhum khurao le mtui yo thanng tong nuhphi ya de, ma mi taoh wo chung bagan bokcha kaham khe mlih slih tong bai phuh le uchih seihphai hing ye kaukma kasa phai ha. Abo thaohphi ya, aro wo keha kaukma ktor kasa ye phai mi hing ye aro tongnai takhum khurao salai ou. Asapara wo ni keha kenoi takhum khurao no tini yo sornathi rao no le chung bo zaga ri ya hing ye samo rao bari khe kaukma ktor kasa ye phai ha. Bodei khe ongma rao le bari khe chaya, chung social media rao wo nuh ou, ta salai sti bo sornathi hing yagmo no le tre keha deso ni ching tre keha deso phainai rao no se sornathi le hing yag ou. Chung le chini zaga wo, chini amung ni zaga wo tong mi sei, are ong mi sornathi hing yagnaima no ta salai sti hing ye joto salai ha. Abo thaohphi ya, aro wo bo sanai rao pho para manang le sa ya, keha kenoi houhgra ong ye tongnai rao se sa ou, para manang no dosa ri pho ong ya. Are ong mi, aro colony number 1, 4 number colony tongnai takhum khurao no pho no bo message ma siri phi ou. Are ong mi, bodei khe Laxmipur tongnai takhum khurao pho being ha huh haba khepai ye kuai bam rao thepaimo ni yakgu wo bodei khe samo rao le brang ni pho no chapai ya, aboro ni bsing yo pho pah takhum khurao le ongpai nai ya hing ye ma choung phi ou, keha kenoi houhgra ong ye tuithe tongnai rao se ong khna hing ye chung ma choung ou. Are ong mi nang kma choung jang bai jang bai kaham khe kau banglai ya mani, asuh saphihlai ya mani, jan jan je kuai kaimo rao no seih ni pho no ong ya mani, brekhe solution no thannglai nai, brekhe hamlai nai, abo lama no thanng ye thannglaimo khe se ham nai. Jang bai jang bai mililai ye houhgra zagra kau salai ye kaham khe Khaslen ba sorkar ni Khaslen, Tripura government ni Khaslen no bodei khe saohching saoh seihlai ya mani, jan jan ni buju khe ye kaham khe kau baha khe salai ye, jang ni houhgra zagra, jang ni houhgra zagra, tre kchar ni houhgra zagra rao tong ye kaham khe solution khe mai khe se ham nai hing ye ma choung ou. Nang le kma choung takhum khurao comment box wo sa ye khnari di, phai di hing khe aro para ni takhum khurao kma sa chung nailai na. Are phi pho chung tre kha khaoh bai Laxmipur tongnai takhum khurao no le chung kau ma salai ya thanng brang bai, ma mi khe brang interview ri mchunai kroi. Chung thanng ha hing khe chung le interview ri ya hing ye samo ni bo ye chung brang no le interview la ruhmai ya thanng ha. Are phi pho chung saohthaih nai brang le kma opinion, brang ni opinion le kma buskang ni sa phainai sal wo chung saohthaih nai brang bai pho no kauma salai ye khnanaima bo ye. Jang bai jang bai phehlai ya mani saohching saoh jati tha thui thanng hingmo dei hamlai tong khe ham nai. Atoi tini yo nang media rao no ma rimo le kma ni baoh ye abo sakhlari ga di. Acha, bo media rao no ang no kau sungmo bo khakchang ha. Ang kaham khe no sanai kluh kluh khe je ang samai mo jora wo the the ni pho. Chung bo colony ni, colony para ni brouh se chung. Khe brao khebu bo chung no sih tongphainai rao khebu Lokhipur ni. Brao pho being ye saoh ni takhu no. Akhe ma se chung skang wo bo blung no bosor kma hinai, taoh apatoto chini rao pho se 50 bosor le kapai tong, 50 bosor skang chini yo, achai achu saoh chini yo. Chung bo no houhba haba khe ye chálai ye, drao sa ye phaimo zaga se. Abo no se brao se, taoh wo khe bo no julum khe seih tongphai mi. Seih phaimo mane chung no ri khaoh ya. Chung houhba haba khe tongmo no pho, kuai phang phang ni kai tongmo no pho, thailih phang phang ni kai tongmo no pho, pah hau khruh khaoh ye, pah taing khruh khaoh ye, taing phih khaoh ye, jing ni brao para manang kuhuh phai khaoh ye, chung no bodei khe khe phai ha skang wo. Chung bo skang chi se koi dokhol taoh jung ching ya khe tongmo se. Akhe mano se akhe taing khruh phai ye, julum ba bai ong phai ye, chung brao bai khe salai pho gbahlai nang ya, ktulai nang ya, somaj bichar wo mtang moyol chudri ni thing yo no salai ha. Salai phuh khe kma phi, brao mane bi ya, brao soi pho ri bi ya, brao bichar khemo ni mane se mungha aro gona mona goina maino khe ya khe ye brao repai phai ha. Hing khe, taoh chini la bo bichar wo ni pho, bichar chung pai bimo nang pho tong ou. Khe brao skang skang bo dei khe phi taoh je ni brao bo blung no gona khe ya, taoh khe chung hau hai nai phi khe taoh baohlai na hing ya sta jing ni brao para manang broi chrai 40 jona de 50 jona de phai khaoh ye. Soinai soi yo. O bodei, o bodei lungga lungchih bo chung haupaimo kmoi no se baohlai khaoh ye. Chung no akhe ye seih tongphai mi. Ta haupai tongmo no ta hau di, ta hau di. Kasa di, kasa di, nera di, o bo thaili rao pho hing ya khe pai ta, o jora tre kuai pho tongpai yo gbangma. Sa sa bo chini colony le para manang wo joma wo 20-25 poribar kane akoi tui sa jang jang saihkhloh di tong ou khe ma. Chakri nang hima pho kroi, peon tion pho keha pho kroi, brao le chakri nang bakri nang nuh ha noi ke noi ke thang ha nouh pah se tongpai yo khe nai rao se. Chung no bo dei khe seih tongphai mi sei. Khe chini thing yo taoh phai pho naiphai mai yo bolpha chánai bai, yakgung chánai bai, ar khe se pah ongpai tong. Abo no se nouh keha phaikhlai di. Abo no, thini blung hongnai rao abo dokhol khenai rao no mthaoh di, chudri rao, kma rao no pho brao hongki dongki khe sa ou. Ang khe kabu painai pho semai hamai yo pho chini wo phai khaoh ye aro ni houhgra rao khrouhtham khrouhbroi phai ye aini wo so no sapheh ou. Akhe ong mi chung ne kri se ma tong ha brao no. Chung no kma choungphi ha. Chung pho bosi bosor bosor boro no asuh khouhba tha pho khe chája ha. Kma ha khe chung pho ro drao tongmo. Chung pho rimai ya. Chung le thoi pho bo praing pho rinai, thoi pho rinai, rimai ya se chung le rikhaoh ya se. Chung no kma khe nai. Taoh khe brao khe bola jur pho mmung khe la nai. Are hing ye brao khe hing tong mi. Nai khe tosil kanai pho. Acha, bo zaga le kma jama ni zaga? Bo khe bo le khas se pho. Khas zaga de? Khas. Government khas zaga? Bo khas zaga, bang pho bang jaya bo sachouh se. O jang bu bagan para, o bo hing jang. O bo Kerang Toisa jang bu, Helem, Lahar Sora jang bu. Mata Helempur. Jang bo hing Lamakcham, Helempur Lamakcham tong ou, jang bu Purnojoi. Jang brao ni Lokhipur ni area hing jang se. Chung no se chini muja se, chung se lanai. No aro chini muja wo dokhol ta khe di, thailih ta kai di, kuai ta kai di. Armo hing sa ou. Khe muja le kma muja. Bagan para pho Lokhipur muja se. Helempur pho Lokhipur muja se. Chung no bodei khe brao khe hongki dongki khe ye brao khe chung no bodei khe seihphai mi. Tini yo sroh pho naira di 40-50 jona brao phai mi se. Chung ne taibo pho ma salai mi no brao houhgra rao. Nrao ba, bosi wo hau phi thanngmo no ba kmai choungphi ha. Bo nrao hau hoihmo le si ya, chung ne hajira pho rimai ya. Nrao kma khe hau mi. Ta hau di hing nrao no samo khna ya de. Are hing se brao le sa pho milimo kau no le the pho sanang ya khe se brao le ongpai tong se. O, 70, 60, 70 bosor rao se kapai ong ta, abo khe chung no hongki khe sa tongphainai rao ta aro ni Lokhipur ni. Acha, hing khe brang le taoh wo le bolong le mang baoh ye aska sa. Taoh ro chung nuh ha bo bangma zaga le kuai rao pho se kai tong ha, abo dei rao pho seih sim de. Pa seih mi sei. Khe skang phuh wo. Mane seih mi hing bo ta chung to si ya. Brang le kma bo kuai kaimo rao pho chini hing de sam de kláima bekhe. Nrao bo kai tongmo le si ya hing ye, brao no pho bo chini sei bo. Nrao kai tongmo le si ya. Pa chini sei bo. Nrao ro tang tongmo le si ya chini sei. Are se brao le chung no le hing tong se ha. Khe chung khe bahlai ktulai kma ni onglai tong ni. Para le spo, para le khe spo ni sampha khou. Para ba chini sampha na. Chung le koi ju ni huh, ta haping pho tong ou. Semai pho huh khe temo. O, huh khe, bo zaga bo huh rao khe chámo zaga de. Bosi bosi khe chámo se. Acha, bosi bsuh kaha le nang bo dei khe huh khe chámo bo zaga. O pa bo, o chung steh nai kaibre kaibra. Chung khasi khadri khong phuro chi oro pe thanngmo, thamsor khai thanngmo. Je ma tong ya khou. Abo le brang ma pho sa le sa ya. Ang pho le ma pho sa ya bo chini ma hinai. Akoi sak bru kching bru hing pho saoh ni takhu khuno ha. Ma hinai bo ma tang Asapara ni chini koi takhu khuno. Brao no chung boro koi purbe phuh wo zaga joisa khe rile naima hing ye salai thung phi ya de. Bo jang brao Lokhipur phung tho, jang Helempur phung tho, Baganpara phung tho, ro chini Chalombor pho khe ong phuh wo. Chung joto khe boro khe salai phuh wo, boro brao no tongnaima hing ya phuh wo, brao khe ma hing khe chini brao ni zaga no khe brao khe baoh ya, boro no se bo chung huh khe chámo no se ro se baoh nai. O, taoh le brao no le baoh nang se, brao le nouh pho mai ha, Rang pho mai ha, ha pho mai ha, bo soronathi rao no le, abo brao no rinimo taoh khe chung Lokhipur ha rao baohlai la na hing ye brao no le ong phai pho. Nathi? Nathi hingnai le sbo hing mi? Hai bo Lokhipur pho no hing tong na. Pal. Bo nathi hing mi no, uro hing bahlai se, nathi ta hing di chung no pho. Nathi hingnai le sbo hing mi, mung mai yo de. Lokhipur brouh. Ndo abo mung le mai ri ya ne brouh bangma ba. Sindrai se, Sindrai. O, Sindrai. Sindrai. Akoi o takhukrang mamphan samrang mung kho ni ma tang kro ha. Ano. Acha, hing khe, abo ni bo, hing bo lama pho chung NREGA tang tongmo sei. Bo chini se bo NREGA. Bo hing no phai ye brao wa pho kabu painai colony ha rao no hing phuh pho. Mama song bo dei le NREGA pho chung le tang tongmo se are hing sapaimo. Taoh bo chung NREGA pah tang rimo se purbe. Bsa sono phe abo akhe chung tang rimo abo lang. Kro to. Akhe se chung le boro akhe dokhol khe chálai tongmo se. Taoh nouh wo koi pah para berai nai di, chaya chuhya gori sro. Acha, hing khe bodei khe aska sa taoh kau banglai mi hinglaimo le. Mphuh nching yo bodei khe onglai thanng mi klái. Apa boi, brao ongko bosi broi de. Bosi tham, bosi noi, taklai bo bai khe bosi tham tui ha. O, mane bodei khe sa kau banglai tongmo. Taoh khe brao bo khe sihphai ha le. Acha, hing khe bono to nang ching nang to salai ong nai ya, nang moyol chol rao pho no thannglai ang chung khe houhgra zagra, para ni houhgra zagra rao bai. Kaham khe milai ye nang bo para, ajang ni para bai nang ni para rao. Je bsa jang bai jang bai khe, bo mi khe saoh ching saoh, mthoi thanng ha, jati thanng ha hingmo dei yo. Hamlai naima lama wo, jang uang uang khe bujung lai naima wo tui ye, houhgra zagra rao no, chini Bru ni somaj houhgra ong tongnai, NGO houhgra houhgra ong tongnai rao no kmajama kau kchai mchu nang bo para bai para hamlai ye kaham khe skang dei skang dei tonglai naima bo. Akoi chung no kaham khe mile ri ye koi je pho chung no no ri naima khe ye chung le chaya chuhya gori sro. Bo kha zaga sisa tongmo no phai ye nai phai ye je ADC ni ma hingnai, saru pai ya sorkar rao pho no ongthou. Phaija ye chung no mimangsa khe ye kaham khe ye bono ri phai ni ongthou. Brao khe bola jor wo ma hingnai khaslen de ma de khe lanai mangnai hing hingmo rao pho. Ma hingnai brao houhgra rao ongmo de, ADC ni sorkar ni houhgra rao ongmo de, brao abo no accept ta khe thou. Phai ye pho chung no naiphai thou, bo zaga rao pho naiphai thou. Chung no abo no meh ni mang thou. Chung pho bkha dukho, bosi dukho kosto khe ye bosi boro wo houhba haba khe ye chása phaimo, chaya chuhya gbangma chung pho. Are hing no koi makchaih jam nong ha. Hing khe nini mung khe toi? Aini mung khe Jomuna. Acha, nang para khe? 4 nombor. Bo khe mtui gausoba klái sing tong? Khumphoi. Khumphoi gausoba. Dasda RD block ni bsing yo. Acha. Acha, nung koi kaimo le mtui bosi ni ching yo kai mi? Ang khe semai yo 2024 wo houh hauja ha, houh hauja khe aboro sola no kaija no ha. Tre zaga munga bo kroi khe boro no purbe wo pho baoh phimo ba. Khe baoh ye boro no ang le koi kai tong ha. Nung koi kaimo le kma jatma zaga? Khas no, khas zaga wo. Ong khe taoh wo le kma mklái? Taoh khe Lokhipur ha rao seihphai mi. Nung kai tongmo no taoh wo pho teng yo pho bo koi phuikhouh di, phuikhouh di hing ye brao ongphai ha na khe. Hing khe ang le khnaruh ya, khnaruh nar pho. Ang yakgu brouh le khna tong ou na khe, ang khe yakgu tui ye teng pho houh phai tong ou. Kma phuikhouh di ongklái? Brang zaga hing ye bo le jri ya hing ye phuikhouh di hing ye brao. Abo phuikhouh di hingnai no pho ang khe khna pho khnaruh ya, no pho nuruh ya. Khe ang nung kai tong phuh rao le brao le maha saphai ya de? Mo ha pho saphai ya. Phai pho phai ya brao le. Bo haphung pho buktui di krung, buktui di kma pho brao le si ya, taoh wo pho. Bo chung pah haupaimo ta te wo se brao le phai ye. Akhe ong tong phai yo na khe. Nini mung khe? Aini mung khe Sangjori. Nung buktui para? Para khe 4 number colony. 4 number colony. Gausoba khe Khumphoi no ang. Mo ang kuai kai mo khe purbe wo khe boro chung para thai mo nai hing ye. Ongphuh wo khe bo tola wo khe boro para thai ong tang khe, janja ni committee ni bsing ni brouh le boro nouhthai lamai ou, jang kha tongmo. Yak khe bo tola wo khe ang kuai kai tong ha, arphuh le sa se kai ou 350, akhe abo ni yakgu thai wo khe tre kai se ha, joma 2000 kai ha kuai. Aboro khe brao reing ha ang no, reing khe chung thanng ye aro kauma lama salai ha. Rikhaoh ya hingmo kau le sa ya, arphuh wo le, khe rikhaoh ya hingmo le, tini yo se brao le khari phai ou. Bo asuh ang kuai kai bo, taklai bai khe 5 bosor katha. Arphuh khe brao maha oi choi kroi. Abo dei khe khe ye se, tini yo khe le khari ha brao, rimai si ya nrao no bo kuai. Hing khe brao hingphi ha, bo pisar khemo, kuai kaimo, phosol maha nrao Borsa de ong ha. Aboro khe nrao phosol lapai khe ha le chini, arpho abo ha le rimai ya, abo pisari pho rimai ya, daiha a khuisoing la di, abini bara rimai ya. Hingmo le tini yo se kau baihkhouh ou bo. Bam bo therimo de? Bam le personal therimo de, sorkari maimo de? Personal se. Abo dei khe ong ha. JCB bai theri lam. JCB bai theri ou. Chung nouh noi ka ou, JCB bai theri nai. Abo se JCB turi ye the tongmo le brao maha pho sa ya, reing pho reing ya, ta pho sa ya, abo dei khe ongmo bai. Chung to jate ro nouhthai mema hingmo ni mtrung wo se, chung kuai pho kai ou, brao pho no kai di hingmo se, bo colony ha rao no, brao ni ha ya, chini ha se kai di hing ye yag ou. Khe abo dei bai no ang kai ha, ban pho the ha. Khe somoi yo khna yag chung ro para thai se jodi ong thanng khe, hing khe abo le nrao emne tui hon bo panda pho nang ba. Khe je yak doha khe bung the ha. Abo dei khe thelaimo se kau bangma pho samchu ya. Bo, boro Lokhipur committee ha rao mthaoh ou. Pah le ongpai ya? Akhe brao le pah no ha, brao ni hamkhrai committee hing se, brao lekha ri ha, lekha ri khe chung aro wo thanngkhlai ha, aro kauma salai ha, arpho brao rikhaoh ya hingmo le ong ya, arphuh wo le, bo se tini yo khe rikhaoh ya ma brao kau sa tha. Nathi ha rao no rimai si ya, hingmo ha kau khe. Nathi hingmo le kmang bo e nathi hing phi mi, mami hing khe nathi to tre keha deso ni ching yo tre keha deso phainai ksung tongnai rao se hing yag ou. Hing khe bo ni bsing yo chung social media rao saohsing saoh bo ma ta salai thou. Hing ye already salai pai phimo hing ye. Uchih nathi hing yag phim de. Abo no uchih nathi hing phi yo tini yo pho hing tong no ha. Nathi hingmo le nang no him de. Chung no him no. Nang khe, Asapara ni brouh no him se ha. Je Mizoram ni phainai le pah no klái se ha. Kau khe, abo dei khe sa ou. Acha, nini para khe Asapara o de? Asapara. O, nung skang phuh o bo zaga khe, mahinai nini zaga personal de na, bo khe ma? Bo khe kha zaga bo ye boro chung no para thai ri ni hingmo zaga. Arphuh khe tosil tlangnai tong ou, tosil rao bai khe nailaipai ye, abini khe bo Lokhipur ni amil tong ou, boro khe bung samo khe ma 27 acre de bsa pho bo. Are hing ye bung sa ou. Khe bo khe khasle nung baoh ye, colony ni chudri pho tong ou, arphuh wo colony ni chudri pho no khaohsi ya, chung tongnai ong khe. Bo se nrao tong ya mani khe chung pho rimai ya. Imo dei salai dei salai dei khe chung Asapara wo mai thanng ha. Abo no jate ro boro wo chung bo para mai khosni kai toimo bang. 5 bosor kaha. 5 bosor kaha. Khe bo kuai khe bo 4 bosor. Taoh wo kuai khe ang huh chá toimo khe bo 5 bosor. Khe ongnai mano se, oto din tong pho le chung kai tong ha, tang tong ha, ongmo no brao khaoh pho khaohsi ya, colony ni brouh pho chung no le khaohsi ya ba. Join sang pho, join si sang pho baohlai lanai ma hing ye, colony ni brouh khe sa ou chung no. Khe omo dei no kai tong ha, brao pho oi choi kroi khe tong khe, miya khe yo khe chung no reing yag ha, Roibar wo khe. Roibar 1ta wo reing yag ou, arphuh salai ha, rikhaoh ya hingmo le hingphi ya man se tini khe lekha rikhaoh ya brao. Lekha pho tong ou taoh wo. Taoh ni thi tong ou de? Ro le kroi. Lekha wo le kma kma hing soi yag mi? No, abo le baigna poremo brekhe brekhe sa khe taoh wo je nrao para, saohching saoh wo para khongnai bsing yo phehlai tongmo bsero. Houhgra zagra je chini gbangma NGO tongnai, houhgra zagra rao no tma kau kchaih mchu. Bo khe chung houhgra zagra joto mma mpha takhu khu MLA pho ongthou, tre para ni houhgra pho ongthou, bo no chung no zai khe ri ni ongthou, bo no sa saruh mchu phi ou. Bo suh no ha. Acho, nini mung khe? Sungoram. Sungoram ne?